Ay, wala siyang makain. Pagpatakpan yung ilaw. May ilaw ka? Yung flashlight. Meron. Kasi ito, up. Ano? Double up. Tangina niya, nakapindot eh. Mamaya naman, ibang position. Wait lang. Wait lang, wait, text lang ako. One time lang. Tama na. Pasipsip mo kay Patrick. Ilaw kasi, Pasipsip Dre. mo kay Patrick. Ilaw, Dre. Dali, ako bala. Ay, putik basa! Basa kaya na ni Patrick. Ilabas. Kaki. Nice, Patrick. Naka-style ka. Ako nga. Huwag maligin. Dali. Teka lang. Patrick. Ako si Patrick. Umahu. Umuha na eh. Si Disa naaaway. Tama na. Ako si Patrick.